Hatu pijutip nem paralok bau kupa jong Lamin Yamal udei uwei na kinong Christian barat ba jong ke Real Madrid haki por menchua bat ngap mentah kumno uong te ngap pedang sobai pi ki parlok sya kana ke channel balada pidei bedang thamai sngo pa ban subscribe like bat share te hoi parlok kumba pijutip ba ke Real Madrid bat ke Barcelona kidei ki klub ki bala itu pha hakeleng saudang jong ke perthei nadu ki por menchua kat badang don Lionel Messi bat Ronaldo adu ki por mentah bat kini ki artli ki klub kide ki biggest rivalry ke history jong ke football namar habai kendu ke jingle kai deng jong kini ki artli ki tim ke jingle kai barabor ke julong ke jingle kai ke pakluj nadu ki nong jile kai adu ki nong Christian bat kalong ke jingle kai ka ba itenat pha ka ba ki jukot kum ka El Clasico bat haoj parlok ukpa jong Lamin Yamal udei uwei na kinong Christian barat ba jong ke Real Madrid haki por menchua kata laban yoi bat saki haki dor ki ba upong nda ka jersey jong ke Real Madrid haka ba pil aban yoi ba usat kemen pha haka por ba ke Real Madrid ka job iya ka Champions League haus nem harjar arpuar kumbal ong hakati kadur Henry mentah ukun jungu Lamin Yamal udei uwei na ki Gloria Lekai ke Barcelona bat ukpa jong Lamin Yamal ula ong kumne wala nga julong unong Christian jong ke Real Madrid Henry ngam keng ya kata namar kadei ke Barcelona ka ba ai ba mianga wiska El Barca bat haoj parlok la syai kasi ngin sayo ban saki iya ke jingle kai El Clasico deng kini ki artli kitim por new sausan PM janmit bat menta iya ke La Liga labanong baka syong bor jong ke Barcelona namar kali yo ban lit iya ke Real Madrid da sau point bat sa setang sau teli ki jingle kai te ka khambun chan bha ke Barcelona pan yo Korea ke La Liga kat ba ya ka chance jong ke Real Madrid pat tang lada ke laban pelim iya ke Barcelona la syai ke sngi batang lada ke Barcelona ke syarem haka weipat ke jingle kai te kamot baka don kam ya ke Real Madrid baka Barcelona kan syarem Arsen bat hangta kan don ke chance iya ke Real Madrid lada ke la abej banjok iya ki jingle kai kuble shibun